Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe rakan lôn peugah haba bacut teuntang masalah teukait ka karu-karu. Si jéh peugah lagèe nyoe, si nyoe peugah lagèe jéh kan. Tapi bak ulôn tuan sebagai masyarakat biasa, kamoe seorang masyarakat lagèe masyarakat-masyarakat biasa nyoe, kamoe ka hék kamoe meunonton. Ha, adak aneuk meu'en bola ka hék kamoe meunonton, 16 thon kamoe meunonton droeneuh meu'en bola. Tapi hana lôb-lôb, hai rakan meutuwah. Kiban cara hana lôb-lôb, hana lôb-lôb, hana meunang. Keu hék deuh. Ya, teupatot jih 16 thon meusineuk, kon lôb keuh. Nyoe meusineuk hana lôb. Ambek han lôb takheun meunang, meusigoe meunang, ka jeuet cit. Nyoe meumeunang hana lôb pih tan kon ka hék teuh. Jadi lagèe nyoe mantong. Wajar-wajar saja permainan nyoe dituka, supaya jih permainan seumaken gèt seumaken lagak. Jika bila peureulèe, ngon peulatéh tatuka. Na pakat, ha, nyang lagèe nyan jih. Ha, jadi peumeurintah lagèe nyan jih, meuseuti peumeurintah nyoe ka hana beurapa beureh lé, tuka. Ha, lagèe nyan, lagèe contoh tapeugah wali nanggroe, meuseuti hana paih nyoe, hana paih. Ha, tuka, hana masalah, hana beungèh teuh. Ha, nyang peunteng keunoe bèk karu-karu sabé-sabé keudroe nyan hana beureh tanyoe. Untuk tapeumaju nanggroe nyoe cit lagèe nyan jih, bacut-bacut karu nyan biasa. Ha, jadi nyang peunteng keunoe nyoe, nyan permainan, ha, tuka ilèe. Ha, takalon ureueng laén ba permainan kiban. Ék na lôb, ék na gol, meunyoe hana gol, nyoe hana lôb, teuntèe lôb lam uruek keudéh. Ka meunan, ha, ka meudoa. Nyang inan mantong peusan dari ulôn tuan.